qui ne demande qu'à s'amuser et à changer le monde en un lieu magique où les rêves deviennent réalité. Voici votre invitation pour un voyage au-delà du rêve. Within each of us is a dreamer just waiting to be awakened. We all have the magic to unlock this inner child. But sometimes that inner child needs an invitation to come out and play. This is your invitation to dream. Le royaume. Ouais, ma fille. C'est qui? Le royaume. It's enough for this restless morning just to be with you. And can you feel love tonight? Because the evening brings the world for once in perfect harmony. Oh, it's living me.
sirène. Le voir marcher sur scène. Comment ça s'appelle? Oh, bien. On ne va nulle part en bas. Tendez la joie. Il faut des gens pour sauter, danser, flâner le long de ça. Comment ça s'appelle? Dès que j'ai le premier, Nicolas. Un jour viendra, je partirai sans aucun regret, vivre sur terre, loin de la mer, partir là-bas. Comme j'aimerais, si je pouvais. C'est beau, hein, ma fille? Partir On vérifie avant de sortir que la voie est libre. On sort et on rentre. On ressort et puis on rentre. Nemo, ça te dirait qu'on aille se mettre un truc sous la dent? Allez, mets ta ceinture. Oh, mortel, ouais. On te suit, papa. C'est le courant est-australien. C'était un truc de ouf. Trop cool. À plus, les amis, éclatez-vous. Show me the girl. What if she is the one? The one who break the spell? How does a moment last forever? How can a story never die? It is love we must hold on to. Never easy,
but we try. Sometimes our happiness is captured. Somehow a time and place stand still. Love lives on inside our hearts and always will. Minutes turn to hours, days to years that go. But when all else has been forgotten, still our song lives on. How does a moment last forever when our song lives on? C'est bien, tu t'as mis pour la nuit. Alors Julia. C'est bon, tu es bien assise. C'est toi bien. L'hiver s'installe doucement dans la nuit, la neige est reine à son tour. Un royaume de solitude m'a placé là pour toujours. Le vent qui hurle en moi ne pense plus à demain. Il est bien trop fort, j'ai lutté en vain. Cache tes pouvoirs, n'en parle pas. Fais attention, le secret survivra. Pas d'état d'âme, pas de tourment, de sentiments. Libéré et de vrai, désormais plus rien ne m'arrête. Libéré, délivré, plus de princesse parfaite. Je suis là, comme je l'ai rêvé. Perdu dans l'hiver. Le froid est pour moi le prix de la liberté. Je t'en prie, prends le temps de m'écouter. Ne claque pas la porte. Tu n'as pas le droit de me fuir de la sorte. Car je veux fêter ce renouveau avec toi, ma sœur. Anna. Parce qu'il faut fêter ce renouveau. Ni l'hiver,
Oh, Elsa, tu étais prête à te sacrifier pour moi. Parce que je t'aime.